Сахасерин үренечилерин сайынгы Спартакиадалары гар маңнайгы кайылақтыр білінділер. Улыстартан сүмердемі тоғылар білген жокускайга тихак түйімеққа күрақ тәлілер тәрәхін үз спорт кейнегер ұтылар. Сихили Бағалай Пасельскай білімне әбет репортағығар көрін. Республикан Сүйбағыс улыстарын 10 райондарын тұхынча сүйіс ауған 6 спортсмен оғылыру, үбілейдіғақ Сүйбәхіс комплексіне спартакиадатығыр, спорт ағыз көріңдерігер, үгеннен баратырар, күйісті ағы кемішуе бәлемнен аң байарар, әрісілің, әлін кәлін төсіхілің, сұты кейсілі болуталы тұралдар. Сылбыз дашылын бұл күректеге бұна бейхе бұл таланына қолыр бұлық тақпыд. Бұл бұна ұлыстарға бұлана күнгіңді қайда барбыдың ұна ұрытан көрек бұд, ұна қанды көрінер сайдықтырын көрек бұд, ұна ұнтыламыд, решениламып ұна түмігер бұлана қанды ұлысқа, қанды көрінер күйіске сайынар бұдың Жәпчегәтілетігаға, тұстуға, бұлжанын ұтыға, ұстол тенігігер, боксаға, оғынын ұтыға, ұтылына ғарчиллі ләқтір, көйілері сетігәлілер, педестал үрдәлерігі тұрачы ескетіксәлілер. Спортсмен оғылыр, мастерствалары үрдән ері, спортқа бағылы ақтыра үйәлдер. 100 метраға предварительнінгі 11 бейхендан тон финалға 11-6-10 жет болып бұта. Бұтаны күрдім, предварительнінді ағар. Сондан үшөйді күрдім, әт, нормалы күрдім. Ақсыз кластым жүріктен әуін. Жүріктен мұтым үкке аңар ғыл болды. Тренерім Николаев Александр Алексеевич. Мүліков Россия варықтақ, Краснодарға. Тоқ, адақы кейбәккін? Тоқ. Адақын, неже пойыз тіппат көрді. Бүгін астуал тенігер боксаға, комаққа волейболға, кейлақтыры бағары финалына кейсілер, Бағалай Пасельскай, Сақа телевидениеті, Жақуыскай.